Ассаламу алейкум, шунда гелген чакъы халкъгъа Аллагьны сыйлы саламлары болсун. Гертилей де, мунда бизин йимик саяв адамлагъа айтмагъа чакъы зат да къалмады, бары да зат айтылынды экен деп эсиме геле. Шолай ойлашаман. Шолай бир уйдурма эсиме геле. Шулай насигьат айтылынмагъа герекли вакътиде, яш тувмагъа герекли заманда Аллагьу Таала огъар тавуш этген дей: «Гьали сен янгы дюньягъа чыкъмагъа герексен. Шогъар гьазир бол», — деп айтып. «Мен нетермен онда, мен яшап болмасман онда», — деп айтгъан яш нарыста. «Болажакъсан, сени онда уьйретежек нечик яшамагъа герекни». «Мени онда ким уьйретсин? Мен тил де билмеймен», — деп айта. «Сени уьйретежек онда адам бар, о сени муаллиминг болажакъ». «Кимдир ону аты?» — дей. «Сен огъар анам деп айтажакъсан. Муна шу ана сени яшавда бары да затгъа уьйретежек», — дей. Гертилей де, бизин яшларыбызны гележеги аналаны къолунда. Мен муну негьакъ айтмайман. Аналардыр дюньяны берекети, аналардыр дюньяны ярыгъы. Муна шо кюйде биз аналагъа алгъыш эте турмагъа тарыкъбыз. Аналар да оьзлени гележеги гёзел болсун учун, арив болсун учун оьзлени авлетлерин муна шу ислам динде тарбияламагъа борчлу. Бизин янгыз биз оьзюбюзню агьлюбюзню гьайын этип къоймайбыз тарбиялай туруп. Биз оьзюбюзню гележегибизни онгарабыз. Юртубузну, элибизни, эгер де биз оьзюбюз тувгъан, оьсген ата юртубузну сюе бусакъ, муна шу этилип турагъан чара бизге уллу уьлгю, оьзгелеге шо дарс болуп токътамагъа герек. Эгер де алдын ерли Эндирейде, бирдагъы тюрлю ерлерде шу кюйде чаралар оьтгериле эди буса, бизде къачан оьтгериле деген ой тувулуна болгъан буса, гьали энден сонг бизин Темиравулгъа къарап, бизин ата юртубузгъа багъып, адамлар уьлгю алагъан кюйде болмагъа Аллагь насип этсин. Мен сюемен гьар заманда да оьз ата юртуму да, ата юртуму адамларын да, мунда тувгъанланы да, мунда юрюйгенлени де. Лап да уллу байлыгъыбыз бизин яшлардыр. Яшлар болмаса, бизин гележегибиз де ёкъ. Бир гьакъылбай айтгъан: «Гетген замангъа сен тапанча атсанг, гележек заман сагъа топ урар», — деп айтып. Биз шо топ урдурагъанлардан болмайыкъ, я Аллагь, амин. Бир башлап макътав этейик Аллагьгъа, бизин бусурман этип яратгъангъа. Макътав этейик гьар алгъан абатыбыз учун, гьар алгъан тынышыбыз учун, гьар юрек урувубуз учун. Мен сюемен барыгъызны да, сизин гюнлеригиз берекетли болуп, ахшамларыгъыз хайырлы болуп яшагъанны. Гьар заманда да ожакъларыгъызда бир де ислам динни нюрю кемимесин, сёнмесин. Гьар заманда да бар болугъуз деп айтмагъа сюемен. Я Аллагь, амин. Мени биринчи макътавларым, мен яшым деймен Давутгъа. Давутгъа макътав, шу кюйде ишлени, яш буса да, башчысы болуп, шу кюйде ишлени алмагъа да, этмеге де боюнда алып, авур ишлени алгъа юрюмеге бажарагъаны учун. Бир адам не этип бола деп айта. Муна гёресиз, бир адам кёп затны этип бола. Муна биргине-бир янгыз Давут оьзю бойнуна да алып, кёп ишлер этилип тура. Муна оюбуздан таба къарасакъ биз, юртдагъы амалсызлар бармы, бирдагъылары бармы, садагъалар да етишдириле, байрамларда уллу адамланы уьстлерине де бара. Шо кюйде Давут бираз алда яшлар булан бизге гелди. Мен айтдым о яшлагъа, о яшлар охуду, Къуран да охуду. Айтдым: «Мени кёп савгъатларым бар, кёп медалларым бар. Кёп оьзге тюрлю званиялар да бар. Шоланы барын да бережек эдим мен сизге, эгер де бажара бусам. Янгыз сизин шу Къуран охума болагъан касбугъузну алажакъ эдим мен», — деп айтды. Алышдырмагъа. Тек алышдырмагъа болмайгъангъа гёре, гелигиз, биз, аналар, яшларыбызны бир затгъа да алышынмайгъан, алтындан да багьа болагъан Къуран, ислам динге уьйретейик, дер. Барыгъызгъа да, сизге яхшылыкъ гёреймен. Гьар заманда да бар болугъуз.